Hola, hola, bienvenidos de nuevo a No Me Callo, I Won't Stay Quiet. Mi nombre es Jessica Lomelín y el episodio de hoy no se parece a nada que haya grabado antes y no les voy a mentir, es uno de los más difíciles porque esto no es solo compartir pedazos de mi historia, esto es abrir la puerta a partes de mí que he tratado de esconder. Las partes que más me duelen, las partes que me dejaron cicatrices y las partes que enterré tan profundo esperando que nadie jamás las viera. Entonces hoy les estoy mostrando esas cicatrices. Les estoy dejando entrar porque hay poder en la verdad y hay sanación en ser visto, realmente visto, incluso en tus momentos más rotos. Así que este episodio se llama Del dolor nacimos, From the Pain We Are Born, y créanme que conozco ese dolor. Lo he sentido en los huesos, lo he cargado en el pecho tan pesado que sentía que me iba a aplastar. He caminado por oscuridades tan densas que no podía ver la luz. Y he tenido miedo de mí misma, de mis pensamientos, de las lágrimas que no podía contener. Y he sido pequeña, he estado en silencio, me he sentido perdida en lugares donde creí que nadie podría encontrarme. Y me he sentido sola, incluso rodeada de gente. Y también he caído fuerte, más veces de las que puedo contar. Y he dejado que las palabras de los demás, sus juicios, sus acciones me definan. Y he dejado que el mundo me diga que no soy suficiente. Y lo he creído por demasiado tiempo. Pero aquí está la cosa, incluso en los momentos más oscuros, incluso cuando pensé que desaparecería por completo, incluso cuando sentí que el dolor me iba a tragar entera, algo dentro de mí se negó a morir. Una chispa, una voz bajita que me decía, Jessica, sigues aquí, importas, perteneces, vas a levantarte. Y hoy quiero compartirles todo eso, cada lágrima, cada corazón roto, cada momento en que pensé que no podía seguir. Porque si tú alguna vez te has sentido roto, si alguna vez te sentiste perdido, o si alguna vez te preguntaste si de verdad perteneces, quiero que escuches esto. No estás solo, no estás roto sin reparación. Del dolor nacimos. Así que ya sabes, ponte cómodo, agarra tu cafecito, tu copa de vino o tu chelita fría y prepárate para chismear conmigo. Primero quiero comenzar con mi niña interior, con la niña que solía ser. Era alta, más alta que la mayoría de los niños de su edad, más alta que todas las niñas de su clase, así que la llamaban jirafa. Y yo no entendía por qué ser alta era tan gracioso, pero me hacía sentir diferente, como si mi cuerpo no encajara en el mundo que me rodeaba. También tenía el cabello corto, con un corte tipo bob, y eso me ganó otro apodo que era Dora. Los lentes se me deslizaban por la nariz todo el tiempo y los demás niños no me dejaban olvidarlo, así que me llamaban Betty la Fea. Y cuando me pusieron brackets, eso solo fue una razón más para burlarse de mí. Y luego estaba mi apellido, Lomelín, un apellido con el que los maestros tropezaban, un apellido que los niños murmuraban, un apellido que a veces me hacía querer desaparecer, porque todos a mi alrededor lo decían mal o se reían cuando intentaban pronunciarlo. Y por si fuera poco, tampoco hablaba inglés al principio. Así que me sentaba en los salones mientras los niños se burlaban porque notaban mi acento, notaban mi duda, notaban que era diferente. Y pues los niños pueden ser muy crueles, así que sufrí de bullying. Se reían de cómo hablaba, se burlaban de cómo me veía, me ponían apodos, me empujaban, me hacían sentir pequeña en un mundo que yo ya me sentía demasiado grande. Y no era solo diferente, era demasiado, en todo sentido, demasiado alta, demasiado callada, demasiado torpe, demasiado ruidosa cuando me reía, demasiado tímida cuando me quedaba en silencio, y llegaba yo a casa y fingía que todo estaba bien. Sonreía, me reía, actuaba como si nada hubiera pasado, pero por dentro cargaba cada palabra, cada risa, cada empujón. Se me quedaban en el pecho como una piedra que me hacía sentir que no pertenecía a ningún lugar, ni completamente en un mundo, ni completamente en el otro. Demasiado mexicana para algunos, demasiado americana para otros, no lo suficiente para ninguno. Y recuerdo que había veces en que me sentaba sola en el recreo, observando a los otros niños cómo corrían y jugaban, reírse sin preocupaciones, mientras yo solo abrazaba mis libros y rezaba para que nadie me notara, esperando que nadie se acercara, esperando poder desaparecer. Y lo peor era que me sentía que tenía que esconderlo, tenía que ocultar el dolor, la vergüenza, la soledad,
porque si yo lo mostraba, si yo lloraba delante de alguien, sería más prueba de que no pertenecía. Y me odiaba yo por ser diferente, deseaba encogerme, deseaba despertarme y parecerme a otra persona, alguien de quien no se burlaran, alguien que pudiera pasar desapercibida, alguien que sí pudiera pertenecer. Pero incluso en ese dolor había una parte de mí que no se negaba a desaparecer por completo, una parte pequeñita que susurraba, aún estás aquí, vas a sobrevivir esto, eres más de lo que te dicen de ti. Y cómo me gustaría poder regresar y abrazar a esa niña. Cómo me gustaría poder decirle, no eres fea, no eres demasiado, no eres un error. Tus brackets, tus lentes, tu estatura, tu acento, no te hacen menos, te hacen única, te hacen fuerte, tú perteneces. Pero en ese momento no podía regresar. Todo lo que podía hacer era sobrevivir. Y todo lo que podía hacer era cargar con ese dolor dentro de mí todos los días, con la esperanza de que no me rompiera por completo, con la esperanza de que algún día, de alguna manera, aprendería a verme como merecía ser vista. Y eso es lo que pasa con el dolor. Cuando lo cargas por demasiado tiempo, no se queda solo en tu infancia, te sigue. Encuentra nuevas formas de herirte. Cementa en tu adolescencia, en tus veintes, en tus relaciones, en tus decisiones. Cargué con el dolor de esa niña por muchos años y moldeó la forma en que me veía a mí misma. Moldeó la forma en que permitía que otros me trataran. Moldeó la forma en que me amaba y a veces la forma en que no me amaba en absoluto. Y pues eso se convirtió en depresión. Y déjame decirte algo sobre la depresión. No es solo tristeza, no es solo llorar, es un vacío. Es un hueco en el pecho que no se va. Es despertarte por la mañana y sentir que ya perdiste, incluso antes de que empiece el día. Es reírte con tus amigos, seguir la rutina, pero por dentro sentir que te estás desvaneciendo. Es estar en un cuarto lleno de gente, rodeado de personas y aún así sentirte completamente invisible. Es mirarte al espejo y no reconocer a la persona que te está mirando de vuelta. Y lo escondí bien, sonreía, hacía bromas, trabajaba duro, me metía de lleno en todo y desde afuera parecía que tenía mi vida bajo control, pero por dentro me estaba rompiendo, pedazo por pedazo, día tras día. Y no sabía cómo hablar de eso, no sabía cómo pedir ayuda. En algún momento del camino aprendí que ser fuerte significaba quedarte callada. Así que lo hice, me quedé callada. Incluso cuando sentía que el pecho se me derrumbaba, incluso cuando las noches eran lo más difícil, cuando pensaba que tal vez no llegaría al día siguiente. Y luego entré a la universidad. Pensé que sería diferente. Pensé que quizás estar en un lugar nuevo, viviendo sola en Chicago, me permitiría conocer nueva gente, aprender cosas nuevas, que eso me haría sentir que pertenecía. Pero pues no, no fue así. Porque donde quiera que miraba me sentía como una extraña, como si fuera demasiado, o no lo suficiente, como si nadie realmente me viera por quien yo era. Y el dolor que pensé que había dejado atrás cuando era niña regresó con toda su fuerza. Recuerdo estar sentada en mi departamento mirando el techo, sintiendo un peso inmenso sobre mí. Me sentía yo tan sola, incluso rodeada de personas, incluso sonriendo a mis compañeros de clase, yendo a las clases, participando en proyectos, actuando como si todo estuviera bien, pero no lo estaba, no estaba bien. Me sentía pequeña, me sentía invisible, sentía que mi cuerpo y mi mente me estaban traicionando. Y entonces llegaron los pensamientos, los oscuros, esos que te susurran que tal vez sería más fácil si todo simplemente terminara. Y al principio traté de no escucharlos, me decía, no pienses así, vas a estar bien, puedes con esto. Pero los pensamientos seguían llegando, y una noche incluso empecé a planearlo, lo pensé todo, desde cuándo, dónde y cómo. Me convencí de que solo estaba haciendo práctica, pero la verdad es que ya no quería estar aquí. Me sentía atrapada, en mi cuerpo, en mi mente, atrapada en un mundo donde no sentía que pertenecía. Sentía que no tenía a quién acudir, nadie que pudiera entender, nadie que pudiera verme. Y en esos momentos lloré, lloré hasta quedarme sin lágrimas, lloré hasta que el pecho me dolía tanto que apenas podía respirar. Y lloré hasta sentir que el dolor me iba a tragar por completo. Y no sabía cómo pedir ayuda, no sabía si alguien podía ayudarme. Pero de alguna manera sobreviví, de alguna manera desperté al día siguiente, fui a clase y puse un pie delante del otro. Y ahora que miro atrás me doy cuenta de lo valiente que fui, de cuánta fuerza se necesitaba simplemente para existir en esos momentos,
porque cada día que despertaba, incluso cuando no quería, estaba eligiendo vivir. Incluso cuando la oscuridad gritaba más fuerte que todo lo demás, yo seguía adelante. Y eso es lo que quiero que la gente entienda, que la depresión no es debilidad. Tener pensamientos suicidas no es debilidad. No significa que estás rota sin posibilidad de reparación. Significa que eres humana, significa que eres fuerte de una forma que muchos nunca entenderán, porque sobrevivir ese dolor y esos pensamientos y las noches en las que te sientes completamente solo, eso es la verdadera valentía. Pero el dolor necesitaba un lugar a donde ir. Y fue entonces cuando empecé a beber. Al principio parecía inofensivo, casual, normal. Una paloma después de la escuela para relajarme. Una copa con amigos para reír un poco más fuerte, para sentirme un poco más ligera. Y se sentía como diversión, como una forma de pertenecer, una forma de escapar, aunque fuera por un rato. Pero poco a poco dejó de ser por diversión, dejó de ser por las risas o por socializar. Se convirtió en una cuestión de supervivencia, y realmente bebía para adormecer los pensamientos que no me dejaban en paz. Las voces que me decían, no eres suficiente, nunca lo serás, no perteneces aquí. Y entonces yo bebía para escapar de la soledad aplastante que sentía incluso rodeada de gente. Y bebía para no sentirme como un fracaso, para poder fingir ante mí misma y ante el mundo que estaba bien, que yo era fuerte. Y bueno, pues por unas horas funcionaba, por un rato podía reír sin pensar, por un rato podía sentirme más ligera, como si tal vez todo no fuera tan pesado, como si tal vez pudiera sobrevivir una noche más. Pero cuando la botella se vaciaba, el dolor no se iba, seguía ahí, peor incluso, más agudo, más fuerte. Cada pensamiento que intentaba ignorar regresaba con toda su fuerza. Y hubo mañanas en las que despertaba con la cabeza latiendo, el estómago hecho un nudo, con la boca con sabor a arrepentimiento, con las manos temblando solo por el esfuerzo de levantarme de la cama. Y destellos de la noche anterior, conversaciones, errores, peleas, las cosas que dije y hice estando ebria. Se estrellaban contra mí como olas imposibles de evitar. Y entonces me paraba frente al espejo y me miraba. Y sin reconocer a la persona que me devolvía la mirada, me decía yo, ¿qué estás haciendo, Jessica? ¿En qué te estás convirtiendo? Y por un momento la odiaba, me odiaba, pero no sabía qué más hacer, porque la verdad era demasiado pesada. La verdad era que estaba sufriendo, la verdad era que me sentía perdida, que no sabía cómo cargar con todo el dolor que había acumulado por años. Y beber me da un alivio momentáneo. Hacía que el mundo fuera más silencioso, hacía que mis pensamientos fueran más suaves. Así que en vez de parar, me servía otra copa la noche siguiente y la noche después de esta y la que seguía. Y ahí estaba yo, asegurándome de salir a beber jueves, viernes, sábado y domingo, repetir y repetir. Y entonces ya no se trataba de divertirse, era simplemente lo que hacía para poder seguir. El lunes me arrastraba de regreso a la realidad, fingía que todo estaba bien y luego volvía yo a empezar. Y entonces se volvió un ciclo que no podía romper, porque enfrentar la verdad me parecía insoportable, porque mirarme con honestidad y ver mis fracasos, mi dolor y mi soledad era demasiado para soportar. Y entonces me anestesiaba. Pero incluso en la oscuridad de esas noches, incluso en la neblina del alcohol, en algún lugar muy profundo, una pequeña parte de mí seguía gritando, esta no es quien eres, esta no es la vida que estás destinada a vivir, no puedes quedarte aquí para siempre. Y esa voz pequeña y callada, se convirtió en la chispa que eventualmente me sacó de ahí. Luego estaban las relaciones, y ojalá pudiera decirte que siempre elegí personas que me amaron bien, pero no fue así. Elegí personas que me mentían, personas que me manipulaban, personas que me hacían sentir pequeña como si mi corazón nunca fuera suficiente, y personas que me hacían cuestionar mi valor cada día. Y lo más difícil, que me quedé. Me quedé porque pensaba, tal vez si daba más, si amaba con más fuerza, al fin me elegirían. Tal vez si me ponía en último lugar cada vez, tal vez si perdonaba una mentira más, si fingía que no me dolía, tal vez entonces me amarían como yo quería. Me aferré a un amor roto, como si fuera lo único que me mantenía viva, como si su versión del amor, aunque me doliera, fuera mejor que nada. Pero cada vez que me quedaba, perdí una parte de mí, pedazo a pedazo, día tras día. Y entonces dejé de escuchar a mi intuición. Ignoré las señales de alerta que me gritaban,
Justifiqué todo, como si tuviera demasiado miedo de enfrentar la verdad. Ignoré la traición, la manipulación, el dolor, convenciéndome de que al menos no estaba sola. Y la verdad es que me sentía más sola en esas relaciones de lo que jamás me sentí estando sola. Porque sentada frente a ellos, riendo de sus chistes, sonriendo cuando querían que lo hiciera, por dentro me sentía invisible. Me sentía como un fantasma en mi propia vida, si eso hace sentido. Como si le hubiera entregado mi corazón a alguien más y ahora no pudiera encontrarlo. Y yo me odiaba por quedarme, me odiaba por pensar que no era suficiente, odiaba seguir esperando que cambiaran, odiaba haberles dado todo de mí y quedarme vacía. Y no era solo un corazón roto, era agotamiento, estaba cansada de fingir que estaba bien, de ponerme una máscara cada día, cada hora, cada minuto, y de intentar arreglar a personas que no querían ser arregladas. Y estaba cansada de amar tan profundamente que me olvidé de cómo amarme a mí misma. Y me quedé porque me aterraba estar sola. Estar sola me parecía insoportable. Estar sola era como admitir que había yo fallado, que fallé al elegirme a mí misma, que fallé al proteger mi corazón, que fallé al sobrevivir sin que alguien más me sostuviera. Pero ¿sabes cuál fue la ironía de todo eso? La parte más cruel. Que estar con ellos me hizo sentir más sola de lo que jamás me había sentido en mi vida. Como si estuviera gritando por ayuda mientras ellos estaban justo al lado, sordos a todo lo que decía. Y algunas noches lloraba en silencio en el baño, lloraba en la almohada para que nadie me oyera. Sentía que las lágrimas no iban a parar nunca, que mi corazón nunca dejaría de romperse. Y entonces me sentía yo atrapada, como si estuviera viviendo la historia de alguien más en lugar de vivir la mía. Y cada mañana me levantaba y lo hacía todo de nuevo, fingiendo que estaba bien, fingiendo que tenía yo el control, fingiendo que era yo fuerte. Pero no estaba bien, no era fuerte, estaba sobreviviendo y apenas. Hubo noches en las que me senté en el suelo del baño llorando tan fuerte que no podía respirar, llorando hasta que mi visión se nublaba y no podía ver nada más que el dolor. Noches en las que las lágrimas caían tan pesadas que pensé que podían ahogarme, en las que cada llanto parecía no tener fin, en las que mi cuerpo temblaba tan violentamente que pensé que se partiría en dos. Y hubo noches en las que le recé a Dios, veía yo al techo y le hablaba en la oscuridad. Por favor, solo quítame este dolor, ya no puedo más, no puedo con esto sola. Oraciones que sentía que desaparecían en el vacío, sin respuesta. Y me sentía pequeña, insignificante, invisible incluso para Él. Y tal vez tú también has estado ahí. Tal vez sabes lo que se siente amar a alguien más de lo que te amas a ti misma. Tal vez sabes lo que se siente dar y entregar hasta la última parte de tu corazón a otra persona, solo para que te devuelvan en pedazos, en mentiras, en silencio. Y tal vez sabes lo que es romperte el corazón una y otra vez, sacrificar tu felicidad por alguien que ni siquiera la ve, poner sus necesidades por encima de las tuyas, cada día hasta que ya no recuerdes quién eres. Y tal vez sabes lo que se siente desaparecer, desvanecerte dentro de ti misma, de esconderte detrás de sonrisas, de risas, detrás de la ilusión de que todo está bien, hasta que un día te miras al espejo y no reconoces a la persona que te mira. Esa era yo, desaparecí. Me convertí en la sombra de quien alguna vez fui, me convertí en alguien que ni siquiera conocía. Dejé de decir mi verdad, dejé de pedir por lo que necesitaba, dejé de creer que merecía amor, cuidado o siquiera un poco de amabilidad, y me volví invisible en mi propia vida. Y lo peor, incluso cuando estaba rodeada de personas, incluso cuando estaba con amigos y amigas, incluso cuando reía, seguía estando sola, sola con el peso de mi dolor, el recuerdo de cada traición, el eco de cada mentira que me conté solo para sobrevivir un día más. Y en esos momentos me odiaba, odiaba haberme quedado, odiaba haber permitido que me trataran así. Odiaba haber entregado tanto de mí a personas que ni siquiera me veían, pero no podía parar, porque desaparecer se sentía más seguro que enfrentar la verdad. Desaparecer era más fácil que luchar por mí misma, y así me dejé desvanecer, hasta que lo único que quedó de mí fue dolor. Y quizás no sabían esto sobre mí, soy hija única. Sí tengo medios hermanos, pero no hablamos, así que durante la mayor parte de mi vida realmente he estado sola. Y déjame decirte algo, ser hija única hizo que todo esto fuera aún más difícil, porque cuando me estaba ahogando en la depresión, en el desamor, en las relaciones tóxicas, la soledad se volvió insoportable.
Y yo no tenía un hermano o hermana a quien llamar en medio de la noche, nadie que me dijera, te entiendo, yo también pasé por eso. Solo había silencio, y ese silencio era tan fuerte que resonaba dentro de mí. Y ese tipo de soledad te empuja a lugares muy oscuros, y para mí significaba servirme otra copa, quedarme con personas que me destruían, fingir que estaba bien cuando estaba todo menos bien, porque cuando no tienes a nadie en quien apoyarte, empiezas a contarte mentiras. Te convences de que sobrevivir, por más que duela, es suficiente, incluso si sobrevivir significa romperte en pedazos una y otra vez. Así que sí, toqué fondo más de una vez, a través del alcohol, despertando con la cabeza latiendo, el estómago revuelto, la culpa y la vergüenza, de la noche anterior, de lo que dije, de las decisiones que tomé, y el peso asfixiante de saber que lo había hecho todo, otra vez, a través del desamor, entregando tanto de mí a personas que no me veían, que no les importaba, que me dejaban vacía una y otra vez, amando más de lo que me amaba a mí misma, con la esperanza de que tal vez, solo tal vez su amor fuera suficiente para llenar el vacío que cargaba por dentro. Y también a través de la depresión, esa voz implacable en mi cabeza que repetía una y otra vez, no eres suficiente, nunca lo serás, ¿para qué sigues intentando? Días en los que levantarme de la cama parecía imposible, noches en las que cada lágrima me aplastaba por dentro. Estaba yo perdida, completamente y absolutamente perdida. Y pues ya no sabía quién era, no sabía cómo sobrevivir un día más, ni siquiera sabía si quería hacerlo. Pero aquí está la cosa, que a veces es en el fondo donde finalmente escuchas la verdad de que nadie va a venir a salvarte, la verdad de que las personas en las que confiaste, a las que amaste, por las que te sacrificaste, no van a venir a arreglarlo. La verdad de que si quieres sobrevivir, si quieres vivir, si quieres volver a sentir aunque sea un poco de alegría, tienes que luchar por ti. Y eso da miedo, porque cuando estás en lo más bajo, sientes que no te queda nada con que luchar. Te sientes expuesta, débil, rota. Pero sinceramente es también cuando eres más fuerte, porque tocar fondo te despoja de todo excepto de la verdad. Te quita las ilusiones, las excusas, las distracciones y te deja cara a cara contigo misma, con la persona de la que has estado huyendo todo este tiempo. Y ahí fue donde comenzó mi sanación. No empezó con un gran momento de claridad, no empezó con alguien salvándome o diciéndome que yo valía. Empezó con las decisiones más pequeñas y silenciosas, levantándome de cama cuando no quería, bañándome cuando no tenía energía, comiendo algo aunque mi cuerpo pesara de vacío, diciéndole no a personas que no querían lo mejor para mí, diciendo mi verdad aunque mi voz temblara. Y esos pequeños momentos sumaron. Poco a poco empecé a recuperar pedazos de mí que había perdido. Y poco a poco comencé a recordar quién era antes del dolor, antes de las mentiras, antes del desamor. Y lentamente me di cuenta, podía sobrevivir, podía sanar y podía levantarme. Porque incluso en los lugares más oscuros y sin esperanza, siempre hay una chispa. Siempre hay una pequeña voz que te va a decir, aún estás aquí, aún puedes luchar, aún puedes vivir. Y esa voz se convirtió en mi salvavidas. Pero no fue rápido, no fue bonito, ni tampoco fácil, porque sanar nunca lo es. Así que hubo recaídas, días en los que pensé que yo ya estaba bien, y luego me encontraba en el suelo llorando tan fuerte que no podía respirar. Momentos en los que el pasado regresaba con tanta fuerza, regresaban los recuerdos, el arrepentimiento, los errores, y sentía que me estaba ahogando otra vez. Noches en las que quería correr de nuevo hacia las mismas personas tóxicas, los mismos hábitos, porque se sentía más seguro que enfrentar lo desconocido. Porque lo desconocido puede dar miedo. Porque cuando has estado roto tanto tiempo, asumir tu propio poder se siente como caminar sobre fuego. Pero poco a poco empecé a elegirme a mí misma, empecé a ir a terapia. Pero fue difícil, porque me tenía que sentar enfrente de alguien que no conocía y verme reflejada en sus ojos. Y también empecé a escribir en un diario, escribiendo mis pensamientos en papel, escribiendo las voces de mi cabeza, los recuerdos que no me dejaban dormir, los miedos que ni siquiera decía en voz alta. Y con cada palabra que escribía me sentía un poco más liviana, un poco más libre, como si estuviera recuperando el espacio dentro de mí que había estado ocupado por el dolor durante tiempo. Entonces empecé a hablar con personas en quienes confiaba, a dejar que me vieran a la verdadera yo, desordenada, rota, con miedo, con rabia, pero aún intentándolo. Y con cada conversación me di cuenta de que ser vulnerable no me hace débil, me hacía humana, me hacía fuerte. Y entonces empecé a aprender que la fortaleza no es el silencio, la fortaleza no es fingir que estás bien, la fortaleza es hablar, incluso cuando te tiembla la voz.
La fortaleza es pedir ayuda incluso cuando te asusta. Y la fortaleza es decir, merezco algo mejor, merezco ser vista y merezco ser amada. Y poco a poco, con esfuerzo, empecé a creerlo. Empecé a creer que era digna, digna de amor, de paz y de pertenecer. No perfecta, no sin errores, pero digna. Y ahí fue cuando comenzó la verdadera sanación, no con transformaciones de la noche a la mañana, sino con las decisiones pequeñas, diarias de ponerme a mí primero, de decir no cuando lo necesitaba, de honrar mis propios sentimientos, de cuidar mi propio corazón, porque entendí algo que ojalá hubiera sabido mucho antes. La persona que tenía que salvarme era yo, la persona que tenía que luchar por mí era yo, y la persona que tenía que creer en mí era yo, y eso al final fue suficiente. Y déjame decirte algo, si estás escuchando esto ahora mismo y estás en ese lugar oscuro, si estás bebiendo solo para adormecer el dolor, sirviéndote otra copa porque el día se siente insoportable, si estás quedándote con alguien que no te trata bien porque la idea de estar solo te aterra, o si te despiertas cada mañana sintiéndote derrotada, como si el peso del mundo estuviera sobre tu pecho antes siquiera de abrir los ojos, necesito que escuches esto. No estás solo o sola. Incluso cuando sientas que el mundo te ha dado la espalda, incluso cuando las voces en tu cabeza te griten que no eres suficiente, incluso cuando cada lágrima que derramas parezca interminable, no estás roto o rota. Estar roto no significa que no puedas repararte, y estar roto tampoco significa que seas débil. Y estar roto tampoco significa que no puedas levantarte de entre los escombros de tu propio dolor y reconstruirte más fuerte que nunca. No eres indigna. Tu valor no se mide por quién se fue, ni quién te mintió o quién no te vio. Tu valor no lo determina cuántas veces lloraste sola en el suelo del baño, ni los errores que cometiste, ni los momentos en los que pensaste que habías fallado. Tu valor está dentro de ti. Ha estado ahí todo el tiempo esperando a que lo reclames. Tu dolor no te define, tus errores no te definen y tu desamor no te define. Yo sé lo que se siente ser invisible, sentir que el peso del mundo te aplasta, sentir que hasta tu propio corazón te está traicionando. Sé lo que es llorar hasta que tu cuerpo tiembla, desear escapar, mirar al techo y preguntarte si algún día volverías a sentirte viva. Pero escúchame bien, del dolor puedes renacer, así como yo lo hice. De las noches en las que pensé que no iba a sobrevivir a las mañanas en las que me obligué a salir de la cama. A los momentos en que recuperé pedacitos de mí que creí perdidos. Aprendí que incluso en los lugares más oscuros y fríos hay una chispa esperando dentro de ti. Una chispa que puede convertirse en fuego. Un fuego que te recuerda, estoy aquí, soy suficiente y soy digna. Y ese fuego es tu renacimiento, tu oportunidad de levantarte, tu oportunidad de decir, no dejaré que el dolor me controle, no dejaré que el miedo me defina, me levantaré, brillaré y amaré con fuerza. Porque si yo pude levantarme, si yo pude encontrar el camino de regreso desde esa oscuridad, entonces tú también puedes. Y hay un libro que se quedará contigo, que te hará reflexionar y te inspira a reclamar tu propio poder, que se llama La distancia entre nosotros, The Distance Between Us, de Reina Grande. Y este libro cuenta la historia de la vida de Reina, creciendo atrapada entre dos mundos, dejando a México siendo niña y enfrentando la pobreza, los conflictos familiares y el dolor de estar separada de sus padres. Y ella escribe con una honestidad profunda sobre sentirse invisible, anhelar amor y tratar de sobrevivir cuando la vida no para de ponerla a prueba. Y lo que hace que este libro sea perfecto para este episodio es de que se trata de lo mismo que hablamos aquí, renacer desde el dolor. Reina nos muestra cómo el dolor que cargamos desde la infancia, el desamor y la soledad pueden marcarnos, pero no tienen que definirnos. Es una historia sobre recuperar tu voz, encontrar tu fuerza y darte cuenta de que incluso cuando el mundo parece estar en tu contra, aún puedes levantarte y crear tu propio camino. Así que si puedes, chécalo. Y aquí está la verdad que quiero que te lleves contigo mucho después de que este episodio termine. El dolor que sentimos, el desamor, la soledad, las noches en las que lloramos hasta dormir, no son el final de nuestra historia, son el comienzo. Porque cada cicatriz que llevas, cada lágrima que has derramado y cada momento en que pensaste que no podías más es prueba de que sí sobreviviste, prueba de que has estado luchando, incluso cuando no lo sabías, prueba de que aún estás aquí. Y estar aquí, estar viva y ser humana, sentir, eso es poderoso. Así que sí puedes levantarte de todo lo que intentó romperte. También puedes recuperar las partes de ti que pensaste haber perdido. Y puedes entrar de lleno en tu propia vida y decir, no seré definida por el dolor, no seré silenciada y no me haré pequeña. No será fácil, será desordenado,
Habrá noches en las que todo se siente demasiado otra vez. Pero cada vez que te levantes, cada vez que te elijas a ti misma, estás ganando y estás creciendo y estás viva. Y un día mirarás hacia atrás y te darás cuenta de que esa oscuridad que tanto temías era exactamente lo que te enseñó lo fuerte que eres, que ese desamor que soportaste fue el fuego que te forjó y que cada lágrima, cada noche sin dormir, cada momento en el que te sentiste sola, estaban construyendo la persona que siempre estuviste destinada a ser. Así que si estás escuchando esto ahora mismo, quiero que te prometas algo, que no te vas a rendir contigo mismo, que vas a elegirte incluso cuando te dé miedo y que vas a levantarte porque naciste para esto. Y quiero que sepas esto, te veo, te escucho y te siento y no estás solo o sola, nunca. Del dolor nacimos, del desamor nacimos y de la oscuridad nacimos. Gracias por estar aquí conmigo hoy, por compartir este espacio, por permitirme compartir mi historia contigo. Si este episodio despertó algo en ti, si removió tu propio dolor o tus experiencias, quiero escucharte. Si necesitas que alguien te escuche, que te acompañe a procesarlo, mándame un mensaje. Me encantaría conocer tu historia, tus luchas y tu fortaleza. En la descripción de este episodio voy a incluir el enlace al libro que mencioné hoy. Y recuerda, todos los viernes hay un nuevo episodio. Y la próxima semana me siento con la mujer más importante de mi vida, mi mamá. Y este episodio se llama Te cuidé con miedo y amor, porque detrás de cada sacrificio, de cada noche sin dormir, de cada decisión difícil que tomó, había tanto miedo como amor. Hablamos sobre lo que significó para ella criarme como hija de inmigrantes, el peso que cargó, los sueños que guardaba y los momentos en los que no sabía si sería lo suficiente fuerte, pero aún así eligió luchar por mí. Esta no es solo mi historia, también es la suya, y es la historia de tantas madres que aman con todo lo que tienen, incluso cuando tienen miedo. La próxima semana le abro el micrófono a su voz, una voz vulnerable y llena del amor que me formó. Así que no te lo pierdas. Y ahora te dejo con esto. Sanar no borra el dolor, pero convierte aquello que nos rompió en las alas que necesitamos para volar. Gracias por escuchar. No me callo. I won't stay quiet. Mi nombre es Jessica Lomelín. Hasta la próxima.